Tere, se on pusta kanapea hommikka. Mun se kytönen on musta räkikö ainut niistä makamisesta siinä viimeisellä ajalla. Aga mun tuntuu, että se on ainut käsi, missä me siinä toimuu. Või eikäminen, missä ei toimu. Mulla ei ole hyökkäs tööt vielä ollut, nagu täna oli. Läksin tänä siis alles kell 2. Saime emmaga makama. Ja no sellest poleks ju tegelikult midagi väga hullu, kui hommikul saaks, siis ma ei tea, võib-olla pikalt magada või midagi, aga kuna meil on siin teisi pereliikmeid ka, siis ei tööta niimoodi. Aga vähemalt on mul siin nüüd täna ja lähipäevadel sõike tõeline mommy makeover, ehk siis ma saan natukene minna ja lasta enda eest hoolt kanda, sest kuidagi on jälle sattunud ühte nädalasse kokku absoluutselt kõik iluprotseduurid, mida ma üldse teen. Ja see on siis iga mingi 3-4 kuu tagant, kui need kõik ühte nädalasse kokku sattuvad. Ja tegelikult ma tahtsin juba nädal alguses filmima hakata. Kolm asja on juba mul tehtud. Ripsmed, küüned ja tegin väikse kiir self-tanni sessiooniga. Aga ma lihtsalt ei suutnud nädal alguses filmida, sest see eelmise nädala, terve nädala vlog oli kuidagi nii väsitav. Ära filmida ja ära monteerida. Et mul oli natukene paar päeva vaja puhkust. Ja tervese nädal on üldse täielik kaos. Siis, et meil on kõik kodus. Nilsil on puhkus. Nikolas on haige. Ja nii me siis proovime kaas eksisteerida kuidagi rahumeelselt. Vahepeal väike plaanimuutus toimunud nimelt, kuna Nikolas on nüüd juba nii kaua kodus olnud ja täna toimub üks õuelaat, kuhu ta jõhkralt tahtis minna, siis mõtlesime, et teeme hoopis niimoodi, et Nils läheb temaga sinna ja minu jaoks tähendab siis seda, et ma lähen koos emaga linna oma tänastele asjaajamistele ja ma muidu nagu üritan suht julgelt käia niimoodi. No, peab käima, peab nagu ennast panema nädesse olukordadesse, muidu pärast ei julge üldse nagu midagi teha. Ja täna on meil siis see, et ma lähen juukse pikendusi ära võtma, sest mul homme on juuksur. Ja üle homme siis paneme tagasi. Need on mul üli hullult välja kasvanud, sest nad on päris kaua nohudusest möödas, et mingi ripuvad siin täiesti. Nii, et lähme tagasi sinna täna. Tegelikult see protseduur peaks suhteliselt kiire olema see ära võtmine, nii et ma loodan, et ei ole nagu väga hullu. Ja siis peale seda on mul sünnitusjärgne kontroll emmaemade juures. Et sinna on juba suva, sinna võib nagu vabalt kaasa võtta. Aga mõtlesime näitama need uued tooted, mis on vahepeal lisandunud siin mu meigi arsenali. Kõigepealt siis kulmu lamineerimiseks see Anastasia kulmutoode. Ja ma ostsin ühe Nixi ja selle kolmu pintsli ka selle jaoks. Ja alguses ma võtsin siis nagu selle harjakase poolega siit, aga see on nagu üli ebamugav niimoodi võtta minu mõnest. Nii et siis ma hakkasin tegema hoopis üks asja, et ma võtan selle pintsliga siit seda läbipaistvat keeli on ja. Panen selle endale üleni siia kulmu peale. Siis kampin kõigepealt kulmud täiesti alla sellega. Ja siis hakkan neid modelleerima. Ja täiesti nagu mastu asi selliste keelide puhul on see, et sa sõrmega pärast lükkad nad siia naha külge ära. Nii, siis näo põhja jaoks mul on siis alati üks hele ja üks tume jumekas. Ja tavaliselt on need mingid random jumekad, mida ma omahal kokku matchin. Esimene on siis L'Oreali see sellise pehmese pumbaga. Mul on siit kõik sildid maha kulunud, nii et ja seda ma segan praegu siis IT Cosmeticsi CC kreemiga. Ma reaalselt ei kujutaks ette enam seda olukorda, et ma pean nagu leidma mingisuguse matching tooni poest, sest et aasta jooksul meil naha toon muutub nagu nii palju. Ja see, et ma pean nüüd minema koos beebiga linna, tähendab ka seda, et ma pean selga panema mingi outfiti, mis on imetamiskõlbulik. Ja ma küll jõudsin juba siin kõik piimad värgid välja pumbata, aga sellest pole muidugi midagi hullu, sest see läheb kohe sügava külma varusse ja ongi alati hea,
mida rohkem seal varus on, seda parem. Siis konsiilerina on mul praegu selline Lancome konsiiler, toonis 250. Ja mul on nagu suvest saati jäänud see, et mul ei meeldi enam eriti nägu kinnitada puudriga, aga silma alused hästi kergelt selle Huda Beautyga ma ikkagi teen üle, aga täiesti minimaalselt, siis sellise väikse puffikesega. Mega väga vähe võtan seda siia peale. Siis on mul selline Max Factory Miracle Pure Cream Blush, mida panen hästi vähekene. Näite mõtlen, et nagu sellised tooteid kulub nii vähe, et sa enamasti nagu ei jõua isegi lõpuni kasutada enne, kui neil juba see kehtibus aeg läbi saab. Ja siis on need igast mingid TikTok beauty gurud, kellele ju saadetakse iga päev nagu kastide viisi neid uusi tooteid. Meik on küll enda sõike nagu kirg ja värk ja nad kindlasti tahavad proovida need kõik uusi asju, aga ja lõppkokkuvõttes ma arvan, et paljud asjad on ikkagi nagu samad. Ja see on kuidagi nii ahistav minu mõelest, kui neid asju oleks nagu nii palju. Seega mulle alati pakub suurt rõõmu, kui näiteks toode saab otsa. See on kuidagi nii vabastav tunne. Mul on selline suur Pixi palett, kust ma siis ühte kasutan bronzeri jaoks, mis on peaaegu täiesti otsas. Ja siis viimase asjana ka peaaegu täiesti otsas on Pixi põse puna palett. Fakt on see, et käekotiga ma enam linnas käia ei saa, sest mul on see teebi asjade kotti kuni kaasas ja see oleks lihtsalt nagu too much neid mõlemaid kaasas kanda. Nii et pakime siis oma asjad siia sisse. Mul on alati nüüd igal pool 100% kaasas kõhukott, sest see on nii paljudest olukordest juba päästnud. Viietus osas muidugi väga palju variante ei ole. Arvan, ma panen selle valge triika, aga kuna see on mega pikk, siis tuleb kuidagi meil siin ilusti ära settida. See on lihtsalt täielik Murphy seadus, et kohe kui me kuskil kohale jõuame, siis ema teeb silmad lahti ja on terve aja. Ja mitte alati just kõige rahulikumalt. Õnneks mu see juukse naine Kristiina töötab alati nii kiiresti ja ta oli mingi kõik pikendus peast ära. Ja ma vaatasin, et juuks on tegelikult päris pikaks juba kasvanud. Võib isegi hakata nagu mõlgutama mõtteid sinna poole, et pikendustest loobuda. Kuigi alati see loobumine on nii hull, sest sa ju nii harjud ära selle paksuse ja kõigega. Et oma juus on ikka mingi kolm korda vähem. Väga üllatunud, et nii palju on kasvanud mingid head need rasada ja sinitsjärgsed hormoonid mõllavad vist kasutavad juukseid üks kordki mu elus. Jõhker ilm on siin linnas. Ja suundume Pilgulinna sünnitusmaja. Nii naljaks on sinna tagasi minna. Ja sinna on üldse nagu alati siuke huvitav minna, kui sa oled seal kunagi sünnitanud. Et ikkagi siuke viits nagu eriline koht. Aga kõigepealt ma pean välja mõtlema, kust ma kohvi saan. Asap. Ja mul on selline tunne, et ainuke koht, kus ma saan praegu kohvi võtta, kui mul on ema autos, on Mac. Me jõudsime lõpuks koju. Oli pikk päev, me ikkagi käisime seal laadal ka lõpuks emaga, nii et jumal tänaks, et mul see
kui katkases oli. See oli jälle päevapäästja. Aga nüüd Nirst läheb meil kohe võistlust ära. See tähendab seda, et mina olen lastega koju. See tähendab seda, et ma ei viitsi süüa küllega makata. Eks siin telli ei midagi, ma arvan täna. Nii, meie valikuks sai sushi. Aga kurb on muidugi see, et ma tellisin frikkaid ka, aga mida ei ole, on frikkad. Nii, et sushi siis. Hea tisju. Oh my god! Kas te näete sama, mida mina? Õues sajab lund. Mis 19. oktober? Kas see on okei? Kas me oleme okei selle? Ma ei tea, kuidas reageerida. Mul on nagu väike paanik, et kas on peaksin juba talverefid alla vanema. Hommikul juba veetsin tund aega jagaskrollides. Märksõna Merino. Lastele vaja asju. Meil pole talve saapaid. Oh my god, uusi kindeid on vaja. Ja see on taastud sõike lumi, mis on mingi tunni aja pärast sulant, aga... Aga igatahes tere hommikust! Kas te kuulete seda vaikust siin majas? See vaikus on see, et üks laps magab, teine laps läks lasteaeda. Me lähme täna juuksurisse! Väga, väga, väga elevil selle üle. Ja täna ma lähen üksi linna. Mega mõnus on jälle olla sõike värske. Ja ma ei olegi liiga olen kodust ära olnud, aga erilisin kõik Eesti suurepärane. Nii et ma käisin me Nikko ja lasteajal järes, lasteaias järel. Ja käisime tal talveriidid ostmas rokas. Tahaks õhtu söögiruttu valmis teha. See koorene kana ja kõrval teeme riisi. Ja ma vaatasin, et üli lahed asja seal juksulis. Kuna mul veits oli sõike nagu aja peale minek on ja kui toidupoes oli vaja ka käia, siis ma vaatasin, et Voltist saab tellisin nagu rokka prismasse. Kõik oma toidud, maksin Voltis ära nende eest ja siis läksin lihtsalt võtsin need kotid peale. Noh, sest suht nagu vana teenus juba, et niimoodi saab, aga ma ei käi väga palju linnast, ma ei tea sõiksid asju. Nii, et see oli lihtsalt minekas ja me ei kulutanud toidupoesid veel üldse aega. Käes on reede ja selle nädala viimane protseduur, mis tähendab seda, et ma olen jälle linnas. Ja täna on meil siis plaanis pikendused. Mul on need olnud nüüd natuke üle aasta peas ja esimest korda siis praegu neid eemaldada, see oli mul see tunne, et okei, võibolla hakkame mõtlema siis ka sellele, et me ei pane neid tagasi, aga kuna ma olen ikkagi people pleaser ja mul oli juba aeg kirja pandud, siis sel korral ma ikkagi panen need veel tagasi. Ja olge mausad, mulle väga, väga meeldib ka see pikkade, pikkade ja paksude juuste look.
mille poole ma ise kogu aeg püüdlen. Ja ma näen, et see nüüd esimest korda elus võimalik, sest et hormoonid töötavad minu kasuks. Nii et ma annan siin praegu välja lubaduse, et järgmine kord, kui mul peaks olema uus hooldus ja uus juuksurjääg, mis on siis 3 kuu pärast uuel aastal, siis on New Year, New Me. Ja ma ei panna neid enam tagasi. Oh, ma loodan, et ma ei kahetse oma otsust. Aga juuksed on tegelikult väga mõnusesse pikkusesse kasvanud, lihtsalt nagu nii õhuksed võrreldes sellega, kui sul on pikendused peas, sest et sa nagu nii harjud ära sellega. Ja sama näiteks mingi ripse pikendustega, et hästi raske on neist loobuda, sest sa lihtsalt nagu nii harjud selle mugavuse ja selle välimusega ära. Aga põnev. Mul on põnev need praegu tagasi panna, aga mul on ka põnev, et ma saan need mingi aeg ära võtta. Sest tegelikult on mul ka vanast ajast üleles mingi klippinnid ja sõnaga ongi võibolla hea vaheldus. Nii et Emma jätsime me täna isiga jälle koju chillima, sest mul väga kaua ei lähe täna siin. Ja väga mõnus reede vaib on, sest et õues on mega ilus ilm. Ja tegime juba sammud ära, kuna ma siin 2 päeval on lihtsalt istud mingites salongitoolides, siis pole üldse aktiivsus saanud ja lahe oli hommikul kohe selle mõnu silmaga sammud ära teha emaga koos. Ja nüüd olen valmis selle minema tool istuma ja laskma ennast poputada natuke. Nii et, teeme siis nii, et see on see look, mis mul on siis praegu enda juustega. Ja järgmises klipis vaatame siis, millised nad on koos pikendustega. Ja 2 tundi on möödas. Ma olen autos tagasi. Nii et, siin ma teile olen. Oma pikkade kiharatega. Oi, no on ikka mõnus. Ikka mõnus on, seda paksust on nii jõhkralt kui juures nendega. Ja alati see värvi sobivus on ka nii ideaalne. See tüdruk, kes mulle teeb, ta lihtsalt teeb nii hästi. Ma käin seal Hair Studio 24 ja Kristiina on minu tehnik, siis kui keegi tahab ka soovitust, kuhu minna, sest mingi uue ilu tegija leidmine on alati minust nii keeruline. Ma ise ka selle järgi tulin siia, et küsisin nii Nellilt kunagi, kes käis ka siin. Nii et olete hea, kui keegi oskab ette kedagi soovitada. Aga nüüd on meil plaanis, et me lähme võtame lapse lasteaiast peale. Siis on vaja paar pakki välja võtta ja osta väikene kook, sest et meil on täna kodus väike sünnipäevaline. Emal on täna 2 kuu sünnipäev. Ja kuigi muidu ma ei ole see kuu sünnipäevade pidaja, aga mul on selline tunne, et kui sul on teine laps või kolmas või mis iganes, aga igatahes sa nagu tunned, et sul rohkem väikse lapsi ei tule, siis on nagu kergelt sõige paaniline, et sa tahad nagu kõike asju teha, sa tahad kõike asju talletada, jäädvustada, kõike pildistada, kõike filmida, kõike asju nagu teha. Ja mul täiega on see tunne peal kogu aeg iga asjaga. Nii et me läheme ostma torti. Sest meil on sünnipäev kodus. Ma olen kodus ja mul tuli täna lambist 4 pakki. Et teeme kiire unboxingu, mis ma olen tellinud ja mis põnevad on saadetud. Kõigepealt see külm ilm ja lumi pani mind tellima vankrisse sooja kotti. Ja ma tellisin selle jagast ühe tuttava käest tegelikult. Ja siis see Voxi muur sooja kott. Ideaalne värvikombo jällegi meie vankri ja minu jopega. Ja seda Voxi Move'i, mida saab panna ka sinna turvahelli. Ta on väga mõnus. Selle sees võiks igagi magada. Siis on siin mingi selline pakk, aga mis see on? No, ei teagi. Ah! Okei, tuli meelda. Vaatsin praegu, et mis asi see on? See on ka mingi Voxi asi. Selle ma tellisin ka jagast. Ja see on siis Voxi see turvahälli pandav nagu tekk. Ma on tunne, et ma siin praegu selle teise lapsega lihtsalt kasutan nagu kõiki mugavusi, mis üldse loodud on beebide jaoks. Nikolas ajal mul ei olnud pooltki neid asju. Aga praegu ma tahan oma elu teha võimalikult mugavaks. Ühesõnaga, see käib siis turvahälli ja saab lapse panna sinna õhukust riietega ja lihtsalt voldid talle selle teki peale ja ongi asi ants. Siis on meile jälle pakki saatnud Pixi.
Jälle nagu jõhkralt ilus pakk. Nagu raamat oleks. Oota, mis siis see on? Aa, nende Glow Tonic. See on lihtsalt nagu nii äge, et nad personaliseerivad need asjad alati. Vaadake. Pott on alles. Kingitused. Alati vaatan, imestan. Nii vinge. Ja siis viimase asjana mulle kirjutas Marsana, et Levi Design Shop tahaks mulle ka kingituse saata. Ja kes olen mina, et ei ole ei kingitustele. Nii et ma sain ise valida nende kodulehelt midagi meelepärast. Ja ma valisin kodudisaini osakonnast siis. Nii, kõigepealt siis selline alus. Kuhu peale ma kavatsen panna küünla. Ja siis, kas te olete näinud kunagi minulikumat kohvikruusi? Ma näitan. See ülituus lihtsalt. Minu personaalne sooduskood Liisa20 annab minust 20% kuni oktoobri lõpuni Levi Design Shopis. Nii et kasutage võimalust. Nii, me lähme nüüd sünnipäeva pidama. Eike, koogivalik. Perlita Bakers. Me kahjuks ajasime ümber ainult kõik kogid siin kohvises. Aga hakkame siis küünlaid peale panema. Jõu valik ka. Jah. Ma saan küünlaid ka ei saa puhuda. Nii, kõigepealt siis laulame või? Jah. Palju õnne sulle! Palju õnne sulle! Palju õnne, kallis emma! Palju